In fine, Psalmus ipsi David. Beatus qui intelligit superegenum et pauperem, in die mala liberabit eum Dominus. Dominus conservet eum, et vivificet eum, et beatum faciat eum in terra, et non tradat eum in anima inimicorum eius. Dominus open ferat illi super lectum doloris eius. Universum stratum eius versaste in infirmitate eius. Ego dixi, Domine, miserere mei, sana anima meam, quia pecavi tibi. Inimici mei dixerunt mal amici, quando morietur et peribit nomen eius. Es ingrediebatur ut videret, vana loque batur, cor eius congregavit iniquitatem in sibi. Egredie batur foras et loque Inidipsum adversum esus urrabant omnes inimici mei, ad me cogitabant mala mihi verbum inicum constituerunt adversum me nunc quid qui dormit non adicie ut resurgat et enim homo pacis me in quo speravi qui edebat panes meus, magnificavit super me su tu alta in domine miserere mei et resuscita me et retribua eis in hoc cognovi quoniam voluisti me quene non gaudebit inimicus meus super me. Me autem propter innocentiam suscepisti, et confirmasti me in conspectu tuo in aeternum. Benedictus Dominus Deus Israel a seculo et usque in seculum. Fiat, fiat.